Rongsali Krongthom kachetok NH 39 atovar along dumper pen auto kachetong ajok adim along amat banghini apran kedam. Amtereng Tisso arong pen Senar arong arat atum tovar kacheselam. EM Lunsing Teron ahem Langtuk Harni Chomangkan nithom an nangkechok. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Karbi Lammet Amei asai hem kimi kangpupon. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kuti isi atangka pen Karbi jutang ahem kekimji aphan long-e kesompon. Kardom, pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non birta angton pen arjupon ik senang. Kedamtang There niphai 26 arni lakha 26 Duarbagori constituency pen Golaghat district ahoi Rangsali Krongthom kachetok Babathan mate hem kiru along dumper pen auto kachetong ahir kangtangrak ajok adim along amat banghini Karbi ariso atum apran kedam. Apran kedam atum Thijoklangso Samson Ingti Kathar, arong amekar Daniel Ingti asopo Joel Ingti, lapen ke Bura Terang asopo Yatbar Terang pusi pangthekpon. Tongsekot pen Bishnupur raikom saiki atum adim aklong an paledunsi kethitang arpum aphan Golaghat Civil Hospital along an postmortem aphan saidengponlo. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. তুমি এক্সিডেণ্ট সময়তো খালী গাড়ী কৈছিলে, এতিয়া বালি গাড়ী। কোনো মাংস চাংস লাগি আছে না? গাড়ী নম্বৰ এইটো চাওক। এইটো এক্সিডেণ্ট। এয়া 05 AC 2434। Karbi Anglong Autonomous Council non kacharibom BJP atum mei meeting along Karbi Anglong chingthurlo lapen peace and development pusi kaike amat chethan ponpon. Bonta Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency kaparlo Amtereng Rukrak Bokeching Tisso arong lapen ke Chomang Senar arong ahavar tovar kahingno ajok gari motor anta chedam un-e. Keso kachelangji aphan kachepon aphan anta batai batai kesung chetongpon nanglo. Labangso kesung aphuthak MAC EM atum aphan abatai batai pachini damlo lapen choningri damlo. Lapen kachiningri dam ahut prapjin pen tovar nangselam pipo pusi lamchak chipiponlo. Bonta ningkan ningkan pardet ta labangso lamchak paplengji aphan thekpon longledet ajok There niphai 26 arni rong hini arat atum edon along tangka 500 chirungponsi tovar cheselamponlo. Kilik nanglele aphrang aphrang ke arleng kethe atum setame lamdok lamthu pen labangso Tisso arong lapen Senar arong arat atum aphan setame lamchak chechak kangkanglo. Lasi an aningkan pen setame lapuson chonghong bom setame pini arni anta Tisso arong pen Senar arong arat atum aphan tovar mesen sorkar pen selam pipedet ajok methang methang atangka chirungsi tovar selam nangkoklo pusi rong asar atum pen pachinipon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Hai kani jame salo neli hin tongpi habe pen ya bagala solo neli tala si dak ini si neli mekar ladak Senar arong la Dud arong neli mekar don oke baglo susai tum kachingrai pensi itum ta non jaru kachojor abe si itum ta asika chirungra. Lasi laso tovar pichu nang pusi sorkar pen erap re sorkar ason mu dorkar patherak nang itum si rong ason itum chirung senang itum ke jo pada si ala besi neli tongpi habe pensi neli pengka pensi rong ason ta bang nang mani lo lasi ne eton pen 500 nelitum chirung pensi pini ladak area kevanlo lasi neli hin pengka lasi ri da kardom. Hello, ali kave pen ajoine ilitum rong hini angbong don phiklep phokep arat keso kon-e itum kachinghon nang, kachibu nang, kacharbak nang, aje pen kachevan nang, laso ali ave ajoine MDC aklong kerakai pen non an inut ta vang pen nangpi nangpahai det noi, ali matha nangnelo puji klong kerakai pen non an apon nanglelo an ali longle lang. Lasi nelitum rong pen kachirung se laso ali an jame choselam nang pusi nelitum rong pen kachirung lasi nangtum matha pon noi. CEM EM nangrap ri ajoine itum chirung nangkoklo. Ai kedam ka klem aphan ke bi thi chirung phelo keso kon-e itum chevan nang. Lasi non nangtum vanglo, lasi non nangtum aphan ningki thelo lasi alang kangre no, thenjam te pen chon toklo. Kuak pini. Ladak nelitum rong chemai, nelitum rong abang ke. Ara nelitum non laso kam paklam ba nelitum rong ni arat kachirung si kam klem. Te lasi laso akam klem theklok pen CEM EM atum ta therak nai. Abatai batai nangchechak tekang. Eput election vang ta lapu ha Prodip Rongpi akai pen an Abhijit Kro ta chiklo phot, chiklo song senior kep par tanglo, ta alangli ta so ta chechaklo, chechak pen alam chetene kachechak alam chevarat latum. Lasi nelitum ke kapatherakji pusi methangsi adon tin inut pen pharo krepho nangpi atum dolo, suri nangpi atum dolo, suri pho nang dukpi atum dolo, jate komatsi asapso muchot, jolong thek muchot atum ke pahai si laso akam klemlo. La Rongni pen don ko-an do pen? Rongni pen nelitum don throkkep do. Jasemet pen laso tovar ko Rongni dolo ko-an ke kachele la ko-an a kilometer dolo kahelo ba? A kilometer ke ave, la asapso la Harlong chak lo ajoine chot. Laso Harlong lake parlo le tangte. Anke la-an ke methang pen le chihut sita gari ke lingu. Lasi laso la ladak an nangpajok pitha puta kedamtang Abhijit Kro akehai aphan ta chupulo lapen Prodip Rongpi alangli doboi ta nelitum ba batai batai ta chiningrilo lapen aphrang la Abhijit Kro a-election selang a-ticket hangbom ahut ta nelitum non ason a-news media pen chiningrilo sita nangrapre. Laso apotsi methangsi chirung pensi klem nangkoklo. Tangte nangtum lamthe nangchechak lason do mante aphrang? Lamthe nangchechak ke lake abatai ta kheng un-edet anlo. Kedamtang There niphai 26 arni EM Lunsing Teron ahem along Langtuk Harni Chomangkan nithom arni kechok paman ponlo. Labangso ajaimek along kedamtang niphai 24 arni adap apor malom Jambili Athon arong arong pen chevansi Lunsing Teron ahem Langtuk Harni Chomangkan along paledun pen alir acham pidunlo. Lapen ke-ongdung armu sitame chetongdunlo. Lapen labangso Jambili Athon kevan kahelonei Biswanath Chariali pen henlo. Jambili Athon pangrumpet pen 66 an chetongponsi Langtuk along chomangkan kanponlo. Langtuk Chomangkan nithom kechok arni KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Amarsing Tisso, EM Ritesh Enghi, EM Madhuram Lekthe, EM Kangbura Killing, EM Johnny Timung, EM Mongol Sing Timung, MAC Kadom Terangpi, MAC Mongve Rongpi atum chetongdunsi alir alon pidun. Phuloni pen Sarhon Ingti lapen ke Dongmukak pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. বিলাকৰ যিবিলাকৰ হেৰি জন্ম হৈছিল, তেতিয়াৰ পৰা আমি কাৰ্বিসকলৰ পৰম্পৰাৰ পৰা আমি মানি আহিছোঁ এই চমংকাং। যিবিলাকৰ সেই পৃথিৱীৰ পৰা বিদায় দিছে, তেওঁলোকৰ তেওঁলোকৰ যিটো মানে বিদেহী আত্মা, যাতে শান্তি হয়, তাৰ কাৰণে আমি সেইটো পূজা কৰে, সুখ শান্তি থাকে, তাৰ কাৰণে আমি কিছুমান মানুহে কৰে বা কিছুমান মানুহে নকৰে। যিবিলাকে কৰে, আমি সকলো লগ লাগি সকলো জাতি জনগোষ্ঠী বা সকলো কাৰ্বি জনগোষ্ঠী, বিশেষকৈ কাৰ্বিবিলাক, কাৰ্বিবিলাকৰ সকলো মানে এইটো ৰাজনৈতিক কথা নাহে ইয়াত। সকলো লগে আহি ইয়াতে সেইটো আমি পৰম্পৰাৰ পৰা যিটো আমি মানি আহি আছোঁ, সেইটো আমি চমংকান বুলি যিটো আমি মানি আহি আছোঁ, সেই চমংকানটো আমি এইটো যিবিলাকৰ বিদেহী আত্মা আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি এইটো, তেওঁলোকৰ আত্মাটো শান্তি হ'বৰ কাৰণে এইটো পূজা কৰোঁ। হ'ব, ঠিক আছে, thank you. Karbi Lammet Amei mahang kethek ingdeng 58 kechok arni pachetonsi Diphu Lumding Road kilometer 3 along Karbi Lammet Tiripi Amei hemtunpi kimi kuti 2 pen kimrang patangponsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpupon. Labangso kangpupon ahut MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC, KLA klembangphu do-an anparta meiphu Barim Ingti, kongchunbang Joysing Tokbi lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Neli, CM arpu dengket pensi, Karbi Anglong Autonomous Council atangka pen lakh 5 pen chenglo, Karbi Riso Nimso Asar Along pen ke kuti isi an pining pen piponlo. Laso aphi abang ke Karbi Lammet Amei ta lakh 5 pen bipon pen non ke lakh 5 an der. Lapen ke dak Karbi Lammet Amei a-team pi ta ke la. Lata neli Karbi Anglong Autonomous Council pen pining pipon si. Dak neli piponlo pen pipon. Lapen alangtum kenangsot dia ahormu ta neli. Lakha 11 Langpher constituency kaparlo Karbi Jutang Aklam along Dr. Tuliram Ronghang arideng pen kuti 1 Karbi Jutang ahem kekim kerangponji aphan long-e kesompon. 2021 aningkan ahut Dr. Tuliram Ronghang Karbi Jutang Aklam along kevang pen rat angno kachechak atengsi pini long-e somponlo pusi Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke athengno pangdakpon. Pini labangso long-e kesompon ahut EM Madhuram Lekthe si long-e kesom aphuthak mei chariponlo. Long-e kesompon Dr. Tuliram Ronghang si ingpuponlo. Lapen ke moning KCS Sertalen aningkan plengple aphrang kekim kerangpon patang nangji pusi Dr. Tuliram Ronghang pen lamthe ningje tekang. Pini labangso KCS, Karbi Cultural Society, laso Langpher Jung atumsi neliphan aphrang, ningkan 2 aphrang pinpur alo nangpilo, ladak cultural complex nangji pulo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen neli lamchak pilo, 1 crore atangka piponpo. Laso ateng pensi pini ani yok somlo. Aphrang ke dak pilo, amat inut contractor aphan klemponpedet lasi kopi. Ko dak local MAC lo, EM Madhuram Lekthe patirpi ponsi non dak prapjin pen Sertalin Karcho Taralangso along laso aphrang aphrang Karbi Festival laso Karcho Sertalin aningkan pining archo ko moning loi. 2024 aningkan laso Karcho aphrang aphrang kapetangji aphansi, bor ponji aphansi, klem ponji aphansi. Pini abirta pon si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.